l'œuvre. Oh, prendre une montagne en ses mains magistrales, la pétrir, la broyer, la tailler en blocs lourds, puis la faire revivre en blanche cathédrale, érigeant dans l'azur d'extravagantes tours. Des tours de marbre avec de folles broderies, des tours bravant le temps de leur front exalté, des tours lançant là-haut, par leurs flèches fleuries, le nom de l'architecte à l'immortalité. Homme vain, homme aveugle, à quoi bon? Cathédrale, monstre de pierre assis sous les clartés astrales, palais, manoir, forum, monument innombré, entassement de sable un jour équilibré, de quelques durs granites qu'on ait fait leur muraille. Quelle que soit leur hauteur, quelle que soit leur taille, qu'ils soient cirque, donjon, cathédrale, opéra, tout croulera, tout s'en ira, tout périra, tout deviendra poussière un jour, vaine poussière. Et, faisant tout renaître à sa forme première, la nature sereine annulant nos efforts, fera des monts nouveaux avec les temples morts. Oh, de ces larges mains bouleverser la terre, faire un canal d'un isthme d'un canal, faire rire une source ou hurler un cratère, retoucher après Dieu le vieux globe banal, déformer l'univers sous sa puissante étreinte, dérouter le soleil qui l'éclaire, anxieux, pour que le globe neuf, marqué de votre empreinte, proclame votre gloire en roulant dans les cieux. Âme vain, âme aveugle, à quoi bon? Source, fleuve, et vous, lien connu des mers vieilles et neuves, vous vous déplacerez, vous vous dessécherez, d'autres mers surgiront sur d'autres monts sombrés, et les volcans de feu seront des lacs de glace, et les lourds continents aux branlantes carcasses, comme de vieux pontons crevassés pourris, se déchiquetteront en informes débris, et se disloquera la terre dans l'espace, et les astres, voyant cette sphère qui passe, s'écarteront là-haut et croiront vaguement voir un spectre de globe errer au firmament. Oh, prendre son cœur rouge en ses mains frénétiques, le broyer un jour sur des feuillets fumants, en faire un grand poème aux strophes fantastiques, au milieu des vivats des peuples acclamants. En faire un grand poème, un colossal poème, que nul ne peut nier, que rien ne peut ternir. Écrire enfin le chef-d'œuvre suprême, sur qui s'extasieront les siècles à venir. Homme vain, homme aveugle, à quoi bon? Au poème, au vol d'oiseaux chanteurs partant de nos fronts blêmes, au vers, rythmique vers, au vers tant adoré, et vous aussi, tous, hélas, vous périrez. Et l'homme un jour rira de notre saint délire, et l'homme un jour n'aura plus des yeux pour nous lire, et rien ne sera plus de ce dont nous parlions, ni chêne, ni roseau, ni fleurs, ni papillons, et rien ne sera plus de ce qui fut au monde. Et l'homme aura passé comme une larve immonde, et le soleil, ce cher soleil qui lui là-bas, lui ira sur des vivants qu'il ne connaîtra pas. Ainsi rêvait, un soir d'automne, las de vivre, un vieux poète blanc penché sur un vieux livre.
Tout à coup, il frémit. La mort noire était là. Oh non, oh, pas encore. Je veux avant, râla le poète. Je veux faire une œuvre immortelle. Fais, lui permit la mort. Il pâlit devant elle. Il pâlit. Il pleura. Puis, gagnant la forêt, ayant cherché longtemps quel poème il ferait, quelle œuvre glorieuse, sublime, impérissable, il fit sur un chemin quelques pâtés de sable.